Léirmheas an lór seo Muintir an Ghleanna, lór Aonta Deas, bhain mé an soltas, agus mar deirtear an chúl, san uairscéal seo, cuirtear síos héal siimplí, Muintir an Ghleanna agus iad muna go dibre agus a gcuirmí Ghleanne I lár chéad seo caite. Sin an rud atá ann. Scialta siimplí ach scialta a thógú a chrí. Agus ní tharlaíonn na lean rudaí. Tá cúpla scéal másar a brán ach fásta. Sílam go raibh mé ag cíniú ar amháin. Bhí mé cíniú a réir. Tá cúpla píosa filliarta an fásta, just go hálan. Sílam go bhfuil filliarta as Gaeilge, just galanta is brála mí. So is mai am an lór seo, agus má tá man leibhéal agat, bhétha ábalta an lór seo a léú, gan aib, gan strá, agus mana bhfuil tú clárta le Gaeilge olú, bhétha ag fólam cudmhór fácail ura mar scríbhtar in néalaigh olú é, ach málam é dit go háirithe me tá simagad ganúint olú, bheith an lór seo ionta úsáideach, ach chuirhí mé an nasc ar an scáilán, agus me tá simagad an lór